Dagiti Proverbio, Kapitulo 30. Dagitoy dagiti sao ni Agur nga anak ni Jake. Awan ti Dios kaniak, awan ti Dios kaniak, ket nakakaasiak. Umas-aspingakon iti animal ket saan a kas tao. Awan kaniak ti panunot nga adda koma iti tao. Awan nasursurok a kinasirib, ket awan ammok maipapan iti Dios. Siasino ti nakagun-oden iti nailangitan a pannakaammo? Siasino ti nakaigemen iti angin? Siasino ti nakabungonen iti danum iti lupot? Siasino ti nakaipasdeken kadagiti beddeng ti daga? Ammom no siasino? Siasino ti anakna a lalaki? Tungpalen ti Dios ti amin a karina. Mayarig iti kalasag kadagiti amin nga agbirok iti panangsalaknibna. Dimo nayonan ti saona amangan no tubngarennaka ket maduktalen nga ulbodka. Adda dua a banag a dawatek kenka, O Dios, sakbay a matayak. Dimo ipalubos nga agulbodak ket saanak koma a napanglaw wenno baknang. Ti laeng umanay a taraonko ti itedmo. No adu ti sanikuak, amangan no ibagak a saankan a masapul. Ngem no napanglawak, amangan no agtakawak ket ibabainko ti nagan ti Diosko. Dimo padpadaksen ti adipen iti apona, amangan no ilunodnaka ket agsagabaka. Adda dagiti tattao a mangilunod kadagiti ammada ket awan a pulos panagraemda kadagiti innada. Adda dagiti tattao a mangipagarup a nadalus ti biagda idinto nga iti kinapudnona, kasta unay ti kinarugitda. Adda dagiti tattao a mangipagarup a naimbagda, ket anian a nagimbag ti panangipagarupda kadagiti bagbagida. Adda dagiti tattao a sirurungsot a manggundaway kadagiti napanglaw ken nakakaasi. Kasta ti pagsapulanda. Adda dua a babbai nga annak ti alimatek, ket napanagananda a dua iti "Ikkannak!" Adda tallo a pulos a di mapnek, uppat a saan nga agkuna, "Huston." Ti lubong dagiti natay, ti babai nga awan annakna, ti natikag a daga a makasapul iti tudo, ken ti apuy a saan nga agkuna, "Huston." Ti tao a manglais iti amana wenno mangumsi iti kinabaket ti inana, rumbeng a maipakan kadagiti agila wenno tuktoken dagiti narungsot a uak ti matana. Adda tallo a datdatlag kaniak, wen, uppat a diak maawatan. Ti agila nga agtaytayab iti tangatang, ti panaguyas ti uleg iti bato, ti panaglasat ti barko iti taaw, ti panaginnayat ti baro ken ti balasang. Kastoy ti aramid ti babai a saan a napudno iti asawana. Makikamalala, agdigos, ket ibagana nga awan dakes nga aramidna. Adda tallo a pagbutngan ti daga. Wen, uppat a saan a maanusan. Ti tagabu nga agbalin nga ari, ti maag nga addaan iti amin a kayatna a kanen, ti saan a maipatpateg a babai a makiasawa, ken ti adipen a babai nga asawaen ti amongna. Adda uppat a babassit nga animal ditoy lubong ngem nakasirsiribda. Dagiti kuton, nakapsutda ngem agurnongda iti taraonda iti kalgaw. Dagiti koneho, nakapsutda met ngem agbalayda kadagiti rangkis. Dagiti dudon, awan arida ngem naurnos ti panaggunayda. Dagiti alutiit, mabalinmo a tiliwen ngem masarakam ida kadagiti palasio. Adda tallo a nadaeg ti pannagnada. Wen, uppat a nataraki ti panagaksawda. Ti leon a kapigsaan kadagiti animal ken pulos nga awanan buteng. Dagiti kalding, dagiti nataraki a kawitan, ken dagiti ari iti sangoanan dagiti tattaona. No kaska la maag a natangsit ket adda dakes a panggepmo, sumardengka ket agpanunotka. Batilem ti gatas ket maaddaanka iti mantikilla. Danogem ti agong ti maysa a tao ket agdara. Pataudem ti riribuk ket maisagmakka.